Salom, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Seh me kita ku bas wari berngi si pepituken i bas pekan doanta i bas tahun 2020 enda. Mari dage sipesikap pusuh ukurta guna mengketi pekan doanta enda. Sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 202, ayat si peteluken, si endeken dua kali. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo nepa manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo ertoto kerna manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari manusia ertoto i bas geluhna. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas Kesah Si Badia nari. Amin. Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sabap adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipuji Dibata, si tetap megiken ras ngaloken pertotonta, arah Kitab Ende-endenta, nomor 189, ayat 1 ras si peduaken. guna megiken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mara Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu, penemanindu, seh kami ku bas berngi si pepituken enda. Bujur Tuhan, i bas penegu-neguNdu. Tuhan Dibata, reh kami ku adep-adepenNdu i bas pertoton kami. Dudurken kuasa KesahNdu si Badia, guna pengasup kami megiken KataNdu. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan. Kam si mereken ukur gegeh kepentaren man kemahenNdu, lako nehken KataNdu. Kuasai pusuh ukur kami, Bapa. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas kitab Johanes 17, Johanes 17 ayat 20 seh ayat 26, nina Kata Dibata man banta. Aku ertoto labo saja kerna ia, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangKu erkiteken berita si ipesehna. O Bapa, ertoto Aku man baNdu, gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras Kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia, gelah tek doni enda, maka Kam me si nuruh Aku. Kemulian si iberekenNdu man bangKu, enggo Kubereken man bana, gelah ia ersada bagi Kam ersada ras Aku. Aku ersada ras ia, janah Kam ersada ras Aku, gelah ia pe min tuhu-tuhu ersada. Alu bage, tek doni enda, maka Kam si nuruh Aku, janah idah doni enda, maka keleng atendu ia, bagi keleng atendu Aku. O Bapa, ateKu min gelah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu ersada ras Aku i bas inganKu, gelah banci idahna kemulian si iberekenNdu man bangKu, sabap Kam engkelengi Aku, ope denga doni enda ijadiken. O Bapa si bujur, doni enda la nandai Kam, tapi Aku nandai Kam kap, janah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu pe meteh maka Kam me si nuruh Aku. Kam enggo Kupetandaken man bana, janah Kuterusken me bage, gelah keleng atendu si iberekenNdu man bangKu seh pe man bana, bage pe gelah ersada Aku ras ia. Sehna i jenda Kata Dibata enda. Shalom! Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i ja pe kam gundari ringan erkebaktin, i bas berngi si pepituken enda, isehken man banta tole pergegeh guna ertoto sapaat. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kita nggeluh i bas doni si igejapken kita semakin sikawiten, semakin mengglobal. Kejadin-kejadin i bas ingan si ndauh pedas berpengaruh ku bas kegeluhenta i bas inganta. Misalnalah virus corona 19 si bermula i Wuhan, Cina, genduari enda i bas waktu 5 bulan enggo menyebar ku 215 negara. Itulah gambaran dunia yang semakin mengglobal, tidak lagi bisa dipisahkan, semua bisa merasakan dampaknya. I bas berngi si pepituken enda, i bas pertoton sapatta, kita iajari guna ngidah kai kin kawitenna isi pertoton sapat Tuhan Yesus nandangi doni enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas Yesus ertoto, Ia ertotolah hanya guna keperlun yang dekat, kebutuhan yang singkat saja. Tapi Yesus ngidah pergumulen si bakal nihadapi kerina kalak si tek sepanjang zaman. Sesuatu yang belum terjadi, tapi Yesus sudah bisa melihatnya, bahwa ini akan menjadi pergumulan orang-orang percaya kepada Yesus di sepanjang zaman. Yesus ngidah ndauh ku lebe, maka ertambah-tambah me kalak si tek man baNa. Kalak si tek yang berasal dari semua golongan, baik suku, ras, bangsa, status sosial. I bas zaman Paulus saja, kalak si tek e enggo reh i bas erbage-bage situasi nari. Ikataken i bas Kolose 3 ayat 11, "E maka lanai bo erndobaken kalak si Jahudi ntah la kalak Jahudi, si ersunat ntah la ersunat, lanai erndobah suku-suku asing, kalak Sekit si ianggap hina, budak ntah bebas. Sebab Kristus kap kerina, Kristus ersada ras kerinana." Bage me i bas zaman Paulus. Kalak si enggo jadi ajar-ajar Tuhan Yesus reh teremna. Kalak si berasal dari berbagai situasi kegeluhen. Kai si jadi i bas reh teremna kalak si tek man Yesus erkiteken erbage-bage latar belakang enda? I bas 1 Korinti 12, i je icidahken man banta kerna erbage-bage situasi si lit i tengah-tengah perpulungen. Khususna i bas ayat 15, 1 Korinti 12 ayat 15, nina kata Dibata, "Adi nina nahe, 'Aku labo tan, e maka aku labo atan i bas kula.'" Enda me sada gambaren i tengah-tengah perpulungen. Enda me si jadi i bas pengakap sada golongan. "Karena saya bukan tangan," kata kaki, "saya tidak layak ada di dalam persekutuan ini." Alu kata si deban, enda me perasanna penggejapenna, kalak si kitik akapna bana. Lit si merasa dia tidak punya arti apa-apa, la lit akapna ergana kegeluhenna i tengah-tengah perpulungen e. Piah dungna ia nadingi bana, nadingken kinersadan. Ini perasaan yang muncul dari satu golongan. Mungkin saja enda pe banci terjadi i tengah-tengah perpulungen. Erkiteken persoalan status sosial, persoalan ekonomi, keberadaan geluh. La iakapna ia bagi kalak si deban. Seh maka enggo nadingi bana. Bagi kuan-kuan kalak Karo, bagi belo la ertangke. Ikut i bas kepiten, tading i bas beligan. Ada orang yang merasa seperti itu. Atau sebaliknya, i bas ayat 21 nina bagenda, "E maka labo banci nina mata man tan, 'Aku la perlu kam.'" Enda me adi siban golongenna. Orang yang menganggap maka ia akapna si makana, si jagona, meganjang rukur, ia atena si ngaturi kerinana. Hal si la sisadari, tapi mungkin saja lit i tengah-tengah perpulungen. Sada golongan kitik akapna bana. Sada golongan ia akapna si pentingna. Hal-hal yang seperti inilah yang terjadi di tengah-tengah perpulungen. Karena kita berasal dari berbagai macam latar belakang kehidupan yang mengakibatkan perbedaan pemahaman, perbedaan pola pikir, kepentingan, dan tujuan. Yesus ngidah si enda janah Ia ertoto. Enda me pergumulen si bakal ihadapi murid-murid sepanjang zaman. Yesus enggo ndauh ngidah pergumulen i bas paksa si reh. Pergumulen kerna kinirsadan kalak si tek. E maka Yesus ertoto segelah kerina kalak si tek e ersada. I bas ayat 21 ikataken, "O Bapa, ertoto Aku man baNdu, gelah ersada min ia kerina." Perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas pertoton sapat Tuhan Yesus enda, kita erlajar piga-piga hal si pemena. Arah Yesus nehken pertoton sapatNa nandangi kerina kalak si tek, e sekaligus ngajari kita, mereken pemahamen man banta, gelah ertoto sapaat nandangi kerina kalak sue ras temanta i bas berngi si pepituken enda, ertoto sapaat guna kerinana. Invokasionta pe nuduhken kawiten kegeluhen kuta inganta tading ras kegeluhenta jine. Nina, "Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap." Terlebih i bas situasi pandemi virus corona enda, tuhu-tuhu tergejap maka sikawiten kepe kita. Kegeluhen si jadi i bas ingan si ndauh berdampak ku bas kegeluhenta. E maka kita pe iajari guna ertoto, sebab lit kawitenna kai si jadi i bas doni enda ras kai si jadi i bas kegeluhenta. Sisehken pertoton sapatta nandangi doni enda. Sebab kedamen doni enda, enda me si mahan bana jadi kedamen ku bas kegeluhenta. Si peduaken perpulungen si nikelengi Tuhan. Arah pertoton sapat enda, kita banci meteh isi pusuh Tuhan Yesus. Tuhan Yesus erkeleng ate nandangi kerina kalak si tek man baNa. Tuhu-tuhu Yesus ngejapken pergumulan si bakal ihadapi kalak si tek i bas paksa si reh enda. E maka Yesus mindo man Dibata guna kiniersadan kalak si tek. Arah isi pertoton e, Yesus pe ncidahken sura-surana, gelah kalak si tek meteh kai si harus ilakokenna, meteh dalan si harus ibentasina selaku kalak si erkiniteken. Melalui doa sapat ini, kita dapat mengetahui apa yang menjadi kehendak Yesus, apa yang diinginkan Yesus untuk dilakukan orang-orang percaya. E mekap gelah perpulungen e nggeluh i bas kiniersadan. Kerina kalak si tek arus ndalani kegeluhen kinitekenna i bas kiniersadan. Alu bage dage, kalak si tek ertoto sapaat, e berarti ia berusaha guna ndalanken kiniersadan i bas kegeluhen kinitekenna. Kita ndalanken kinitekenta la hanya guna dirinta saja, tapi lit si man perjuangenken kita. Kita makeken pusuh, ukur, gegeh, kengasupen, kiniliten si lit i bas kita, guna berusaha membangun, njaga kiniersadanta. E maka nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Erkiteken Yesus ersura-sura gelah kami ersada, e maka kupakeken pusuh, ukur, gegeh, kengasupen, kiniliten, kepentaren si lit i bas aku, guna mbangun dingen jaga kiniersadan kami. Persoalen-persoalen si lit i bas kegeluhen kinitekenta sibabalah i bas pertoton sapatta, dingen siusahaken guna nggeluh i bas kiniersadan. Alu bage dage, kalak si ersapaat, dia tidak hanya sekedar berdoa, tapi dia sadar ada yang harus dia perjuangkan. E mekapken geluh i bas kiniersadan. Bagi rusur si begi kata pedah nina, "Totoken kai si man dalanenkenndu, dalanken kai si itotokenndu." Kita bersapaat itu sekaligus mengajari kita untuk memperjuangkan apa yang harus kita lakukan, e mekapken i bas kiniersadan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si peteluken. Arah pertoton e, Yesus pe ncidahken kawitenna kiniersadan ras doni enda. Umputen ayat 21 ndai nina, "Ersadalah min ia, gelah tek doni enda, maka Kam me si nuruh Aku." Sigejaplah, maka lit kawiten kiniersadanta ras tugas kesaksinta nandangi doni enda. Pengaloken doni enda nandangi kesaksinta, kerna Yesus e me persuruhen Dibata, ipengaruhi arah kinirsadanta. Kalak pe banci ngidah keleng ate Dibata nandangi kalak si tek dingen keleng ate Dibata nandangi Yesus Kristus arah kinirsadan si lit i tengah-tengah kalak si tek. Allah mengasihi Yesus. Yesus mengasihi kita dan kita hidup di dalam kasih. Hal ini dapat dilihat dunia ini melalui kinirsadan si lit i tengah-tengah kegeluhen kalak si tek. Ersaksi kita arah ndalanken kinirsadan sapih-sapih kalak si erkiniteken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, payo tuhu kebaktin pekan doanta enda si ujungi i bas berngi si pepituken. Tapi ertoto sapaat labo ikut ngadi. Pekan doa enda silakoken gelah e jadi penjemba si mpengasup kita, yang memampukan kita untuk terus berdoa sapaat. Subuk i bas pusuhta sekalak-sekalak, raduken bage pe raduken ras isi jabunta. Ertoto sapaat enggo jadi kesemalen i bas kegeluhenta. Ersapaat kita kerna jabunta. Kinirsadan kalak si tek, kerina kalak ras isi doni enda, ersapaatlah guna kerinana. E maka bahanlah komitmenta. Sikapken waktunta guna ertoto. I bas penghujung pekan doa enda, mari sibuat komitmenta guna ertoto sapaat, subuk kerna dirinta, kerna perpulungen, kerna pemerintahen, kerna bangsa ras negaranta, kerna doni enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, erkiteken situasi enda, lenga gia kita erbahan lakon persadan si badia guna nutup pekan doanta, ola kitik ukurta, ola siakap kurang nanamna pekan doanta erkiteken la iujungi alu lakon persadan si badia. Tek kita, i bas pertoton sapatta kita ersada kerinana. Enda me si icidahken Yesus, kai si jadi ulih si itotokenNa, gelah ersada min Ia kerina. Kita ersada i bas pertoton sapatta. E maka kerina perpulungen, subuk Jaitun, Moria, Mamre, Permata, KAKR, pertua, diaken, emeritus, pendeta, ras kerina kalak si muat bagin i bas pelayanen i tengah-tengah gerejanta enda. Ersadalah kita i bas sapatta. Enda me si nilakoken kita i bas kegeluhenta. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, KataNdu enggo begiken kami. Ipasu-pasuNdulah Tuhan, pengasupNdu kami ndalankenca, ieteh kami sura-sura Yesus, gelah ersada kami kerina. Tuhan, pengasupNdu kami ndalanken geluh kinirsadan kami. Teridah i bas kami pe banci ersapaat. Enda me pengarapen kami, Bapa. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sok liamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana kita ersikap lako nehken persembahen pengataken bujurta. I bas kita ersikap nehken persembahen e, mari kita megiken Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. Nina man banta, "Ngataken bujur e me persembahen si pahagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Tupung kita ngendesken persembahenta man Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 315 ayat 1 ras si peduaken. Seh me paksana kita i bas pertoton persembahen ras sapatta, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu. Banci pe idalani kami pra pekan doa, seh ku bas pekan doa berngi si pepituken enda. Bujur Bapa, tek kami, i bas kami erkebaktin, i bas kami megiken kataNdu, i bas kami ertoto sapaat, enda tole pengasup kami, gelah i bas wari-wari si reh enda, reh tetapna ukur kami nehken sapaat kami. Bujur Bapa, kebaktin si enggo dalani kami i bas siwah berngi enda. Pengarapen kami, Tuhan tetap si masu-masu kami kerina. Bage ka pe Bapa enggo isehken kami persembahen kami. AlokenNdu Tuhan, jadilah persembahen enda persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap Tuhan. AjariNdu kami ngergaken makeken pemereNdu, Bapa. Bujur Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu. Tuhan Dibata, Kam pe tetap si mpegegehi kiniteken kami i bas situasi pandemi virus corona enda. PengasupNdu kami, Tuhan, ndalani kegeluhen kami i bas situasi si mbaru, keadaan si mbaru enda. Pegegehi pusuh ukur kami, kiniteken kami. Kam si pedauh karun ate kebiaren i bas kami, tapi tetap kami ngasup njaga diri kami, njaga kesehatan kami, Bapa. Tuhan, Kam pe si masu-masu pemimpin-pemimpin bangsa kami, pemimpin doni enda, gelah banci pe ngidah si mehulina ngaturken situasi keadaan kami, gelah banci pe kami tetap ersada arih njaga kesehatan kami. Terkhusus pe kerina senina dingen turang kami si berjuang guna menangani korban-korban pinakit virus corona enda. Kerina tenaga kesehatan, tim medis, dokter, perawat, rumah sakit-rumah sakit, bage ka pe kerina kekelengen kami si iberekenndu tugas guna menganalisasa. Tuhan pe si masu-masusa, si mereken ukur kengasupen. Tuhan, tuhu latih iakapna, harus iperjuangkenna kegeluhenna. Kam Bapa si petetap ukurna, Kam tetap si mereken ketutusen man bana guna ndahiken dahin enda. Bage ka pe kami kerina banci sadar dingen ngikutken aturen-aturen enda Bapa. Bujur Tuhan, i bas lias ras keleng atendu. Tuhan Dibata, i bas paksa enda pe, ertoto kami kerna keluarga-keluarga si enggo jadi korban, i ja kalak si nikelengina enggo idilondu Tuhan erkiteken pinakit virus corona enda. Kam si ngelayasi, si ngapulisa, Kam si mereken gegeh man bana. Bage ka pe si paksana i bas pengobaten, pengarapen kami Tuhan si masu-masu, si mereken kesembuhen pe man bana. Tuhan Dibata, ertoto pe kami kerna jabu-jabu kami kerina. Orang tua kami Zaitun, Moria, Mamre, Permata, KAKR, Kam Bapa si masu-masu kegeluhen kami kerina perpulungenndu. Tuhan tetap si njaga kawali, si mereken kesehaten kejuah-juahen man kami. Bage ka pe tek kami Tuhan si ngaturken, si ncukupken kai si nibutuhken jabu-jabu kami Bapa. Tetap berekenlah kedamen, kinersadan arih i tengah-tengah kegeluhen jabu kami. Tuhan Dibata, ngataken bujur pe kami man bandu, i bas BP Klasis si enggo ngaturken kebaktin online enda Bapa. Tuhanlah si masu-masu pelayanenna. Terkhusus pe Runggun Setiabudi, si enggo jadi ingan kami nikapken kebaktin enda. Tuhan si masu-masusa Bapa. Tuhan Dibata, ertoto pe kami kerna lakon persadan si badia, si seh paksa genduari enda lenga banci lakoken kami, terkhusus i bas nutup pekan doa enda. La erbahanca kitik ukur kami, urak ukur kami ersembah Bapa. Tapi tek kami Tuhan, Kam Bapa, si mpeteguhi kami, Kam Bapa hadir i bas kegeluhen kami, lako mpetetap ukur kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me pengarapen kami. Iendesken kami geluh kami ku bas tanNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Genduari mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 189 ayat si peteluken. Nomor 189 ayat si peteluken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita ertoto, bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipabadia min, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dor si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah ertoto, dingen teklah maka pertotonndu jadi pasu-pasu nandangi masarakat i ja kam tading. Ipengasup Dibata kam nehken pasu-pasuna. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu, janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Salom, perpulungen si nikelengi Tuhan. Seh me kita ku bas pendungi pekan doanta, wari si pepituken enda. Tuhan Dibata tetap si masu-masu kita, guna tetap tutus ersapaat i bas kegeluhenta katawari paksa pe. Tuhan Dibata si masu-masu kita. Amin.